Engka tau mappangiwangi, Bapak Ibu, olo de naissengi tauwe, naisseng maneng si tauwe. Ada Facebook ta ria. Ada Facebook ta, ada WA ta, satu pesanku nanda. Baja sangadi endi, yakko engka masalata sibawa lakkai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harrama zina. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah walimatul urs, pangantara'na botting puranewe. Mamuareki to pada engka manengngi lolongeng pammase nennia addampeng simatana Puang Allah Ta'ala. Teristimewa dan terkhusus kepada ananda pengantin yang sedang bersanding. Fakuru sumangendi, mamuare barakka'na farella doanna to duae pajajiatta. Makkotoparo sumpulolo macawe nennia sumpulolo mabelata. Weddingngi mancaji laleng pabbukka tappere deceng, insyaallah nasiama-ama baja sangadi bottingnge. Amin. Siallampereng sipuppureng pakkaju sero, yalloi nasaba ati macinnong, mamuare baja sangadie bottingnge degaga passarangngi, banna calo ri kubburu mane bawang passarangngi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kebahagiaan dan ketentraman di dalam keluarga adalah idaman setiap manusia. Seddie burane mabbene, pasti ujung-ujungnya laki-laki itu mendambakan kebahagiaan. Seddie makkunrai mallakkai, pasti ujung-ujungnya juga mendambakan kebahagiaan. Namun kebahagiaan sesungguhnya membina rumah tangga, Ndi, bukanlah diukur seberapa banyak harta yang kita dapatkan. Riasengnge kebahagiaan dalam rumah tangga, Bapak Ibu, bukan diukur seberapa banyak harta kita dalam membina rumah tangga. Bukan harta yang menjamin seseorang bahagia. Betul atau tidak? Bukan popularitas yang menjamin seseorang bahagia. Bennengnge harta, waramparang, popularitas yang menjamin seseorang bahagia. Ye, de nappangewang Rizky Billar bersama dengan Lesti Kejora. Betul atau tidak? Akan tetapi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, Allah menetapkan kebahagiaan bukan pada harta. Maega tau dinda, maega waramparanna, majjijireng otona, maega agaganna, tapi toh tidak ada kebahagiaan dalam rumah tangganya. Kenapa tidak ada kebahagiaan dalam rumah tangganya, Bapak Ibu? Allah menjanji karena memang kebahagiaan bukanlah ukuran harta seseorang. Napitu saba'na, Bapak Ibu, baja sangadie ko pada natujuki deceng, aja moje tasombong ladde mana. Nasaba engka tonga je tu tau makkokkoangnge, Pak, maderri nappi natuju-tuju deceng, cede, napakatuna maneng tauwe. Napakariawa tauwe, tau apa kate? Maderri engka tau, Pak, nappi natuju deceng, cede, maderri tappake rubawa baginna, yasengngi nakenna stroke de to, liwa tomi haborrona, tau apa kate? Jangan sombong, jamaah dimuliakan oleh Allah. Ibu, gampang bagi Allah menjatuhkan seseorang. Magampang Puang Allah Ta'ala, ko Puang Allah Ta'ala melo buakki, Bu. Makanya ko matanre onroatta, aja mutaliwa sombongmu, buat sempukamma ko ketengana tau gai mumatuna. Jamaah yang dimuliakan, kaga tau sombong ko kampotta? Degaga, belle-belleki ko degaga. Maka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang pertama adalah. Iya. Maka saya berpesan, menikah itu, Ndi, iya, ya. Menikah itu, Ria, Udin, Abe, Dinda, luruskan niat semata-mata karena Allah. Ya, ko matedde niatta, Ndi, matedde kattata, insya Allah Puang Allah Ta'ala mampi madecengi akkattata ilalenna keluarga ini. Magi na niat parellu makanja matedde, Bapak Ibu, makkeda gurutta, riasengnge niat membina rumah tangga, pada elona natassirupa ri tellae, ye bangunan. Yekko engka bangunan, Bapak Ibu, matedde'i pondasina, insya Allah bangunan itu akan bertahan lama. Maka niat itu seperti layaknya pondasi dalam rumah tangga, Bapak Ibu. Yekko engka tau bangun bangunan na matedde pondasina, insya Allah bangunan itu kuat dan bertahan lama. Tapi ko engka bangunan, nappi pondasina malemma, nappi cakkara ayanna malemma, yakin dan percaya, tangaru anging mi kenne cedde iyatu bangunangnge, ambruk rata dengan tanah. Begitu juga membina hubungan rumah tangga. Ria, Udin, membina rumah tangga, Ndi, harus ada saling percaya di antara keduanya. Seorang suami harus percaya kepada istrinya. Seorang istri pun harus percaya sama pasangannya masing-masing. Udin, ka makkutanang, Ndi. Ding, tapuji moro benita, Udin? Iye. Tapuji ladde. Magi waseng ini mappebali. Udin mitanai. Udin. Udin. Tapuji ladde. Iya ko tapuji pale benita, Udin, iya wallona sabati macinno tadi. Gili-gili ki gare tangga tappa malebbi benita cedde. Gili ki gare cedde. Iya. Aja ki mujellingi gili. Udin, yakko ya tanga beneta di macantik ladde mita, Udin. Magi na macantik beneta, Udin, ternyata gili ka mita indo na macantik memang sapale indo na tau. De na cocok ko de uta de botting makkunrai we. Ria, tasayang mo lakketta na. Iya. Sayang ladde. Iya ko tasayang gare lakketta na he, Ria. Gili-gili ki gare tangnge tappa malebbina lakketta cedde. Gili cedde. Cedde. Iya, iya. De memang napada jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baca ndi dua kalimat syahadat ilalenna atau tongolinota, asyhadu an la ilaha illallah. Nabaca makkunrewa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nainappa mannia, "E Puang, barakka'na dua kalimat syahadat, aja lalo kasi mupassarangnga pasangakku, turu pekkogi toi dua kalimat syahadat, de nangka nassarang lettu kame lino." Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang pertama. Mohon maaf Bapak Ibu, saya masih dalam keadaan batuk-batuk karena cuaca, Bu, karena tadi subuh baru saya tiba dari Makkatul Mukarramah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersama jamaah dari Sengkang, PT Darmawan, Bapak Ibu. Akhirnya, namanya subuh, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya langsung terus ke sini karena saya anggap yang punya acara ini, saya anggap keluarga sendiri, Bapak Ibu. Nah, kemudian yang kedua, Nanda. Menikah itu ndi, Udin, di pada elona to menre kappala yase'na tasi. Coba lihat orang yang naik perahu, tidak ada yang tenang, pasti akan terombang-ambing. Apa yang membuat terombang-ambing, Bapak Ibu, kapal itu? Karena adanya ombak yang silih berganti menghantam kapal kita. Bahkan biasana ko maloppo ladde bombangnge, terkadang membuat kapal kita retak, hancur, bahkan tenggelam, bahkan tidak bisa lagi terselamatkan. Yakko maloppo ladde bombangnge, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Apa maksudnya, Ndi? Jangan mimpi Ria, jangan mimpi Udin, setelah kau menikah, kau akan mulus bahagia terus tanpa ada masalah. Oh, pede nappe, Bu. De gaga keluarga, de gaga masalahna. Sepakat? Tidak ada keluarga, Bapak Ibu, tidak ada masalahnya. Semua punya masalah. Engka ga ibu-ibu ko de nengka nappangewang lakkainna? Engka ibu-ibu de nengka nappangewang lakkainna? Itu apa? Semua punya masalah. De gaga ndi keluarga, de gaga masalahna. Tadi Ria, tangnga-tangnga ri bapakta, Pak, pura matoki mappangiwang-pangiwang. Pura mato itu kata. Makkeda kammaki Ustaz Ramdanil esso-esso mennasihat perkawinan, de ro nengka nappangiwang sibawa benena ro, taddampengakka, engka indo anakku imunri biasa matokka mappangiwang. Tau apa rakate? Biasa mato. Semua masalah, Pak, Bu, pasti yang namanya keluarga ada masalah. Cuman engka tau talliwa ko engka masalahna, Bapak Ibu. Engka tau mappangiwangi, Bapak Ibu, olo de naissengi tau, naisseng maneng si tauwe. Ada Facebook ta, Ria? Ada Facebook ta, ada WA ta, satu pesanku, Nanda. Baja sangadi endi, yakko engka masalahta sibawa lakkaitta, tolong aja lalo mupenre ko Facebook e. Betul atau tidak? Nasaba maega makkokkoe makkunrai bu cedde-cedde mappangewanna lakkainna, napaenre si ko Facebook e. Napoto ji alena terri, lakurang siri. Yakko terri napoto di alena, nappa napaenre ko Facebook e. Andai kata aku mengetahui sifatmu yang sesungguhnya, maka pernikahan ini tidak akan pernah terjadi. Tau apa rakate, pret. Magi nappi musessa alemu na telluni je tu anakmu e. Jangan, Bapak Ibu, jangan biarkan orang lain mengukur kebahagiaan kita. Jangan cedde-cedde masalah tapaenre ke Facebook e. Ingat, Bu, magi na de nawedding ipaenre ke Facebook e, ko engka masalah bersama keluarga. Naita manengngi tau, Bapak Ibu, orang yang melihat di Facebook, tidak semua mau melihat kita bahagia. Tidak semua mau melihat kita baik dan bahagia, Bapak Ibu. Mega tau makkokkoe, Bapak Ibu, iyami namakanja ko to siolong. Betul atau tidak? We, kanja pa ko yolota, iye Puang Haji. Tongeng Puang Haji ko yolota, tapi ko de gaga yolona iko Puang Aju. Puang Haji ko siolokki, Puang Aju ko deki gaga, bettuanna yakko engkaki ko yolona maka kanja batena tetta i decetta. Tapi ko deki gaga yolona maka to ja tetta i jata ko yolakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah kehidupan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka membina rumah tangga itu, Ndi, tidak semudah membalik telapak tangan. Menikah persoalan gampang, yang susah adalah menjaga keutuhan dan keharmonisan rumah tangga. Itu jauh lebih susah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanda, Ria, baja sangadie, Ndi. Iya ko melo ello jama-jamanna lakkaitta, tolong antar dia sampai di pintu. Antar lettu di, antar dia sampai di pintu. Siap, Ria? Siap. Aja mutuli gora bawang. Gora ko lakkainna ko saliweng. Ye, melo jokka, "Mak, jokka na," alena massesse, "Oh, salama ko." Ih. Jangan, antar dia sampai di pintu. Kalau diantar sampai di pintu, Ndi, tabe, Ndi, tapi paling-palingna lakkaitta sebelum dia berangkat ke pintu. Nigi-nigi makkunrai nasapu-sapu paling-palingna lakkainna, nainappa napadang werekkada, "Deng, laoni ko jama-jamatta nasaba asalamakeng, utajakki lisu salama maddibola sibawa wija-wijatta." Manyameng pappeneddinna lakkaitta. Usahakan di tasapu-sapu paling-palingna lakkaitta. Tasapu-sapu gare cedde. Cedde paling-palingna lakkaitta. Coba ndak apa-apa, suamita gitu coba. Tasapu-sapu gare cedde. Ini mereka cedde. Sini. Iya. De nasapu-sapu sini cempella bawang. Tapi de marigaga, Bu, makkeda anu, "Ustaz, maka eloku sapu-sapu kasi lakkaikku masiri, Mak, nasaba maka ega pangantara eloku makkokkoangnge." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, Ibu, membina rumah tangga, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ada kerikil-kerikil kehidupan dalam keluarga, Bapak Ibu. Terkadang kerikil-kerikil itu bukan datang dari orang lain, bahkan datang dari keluarga kita sendiri, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, Dinda, perbaiki niat kita, luruskan niat kita, capai cita-citamu. Apa cita-citata? Yaitu mendambakan kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat kelak nanti. Khusus pengantin perempuan bisa tidak berdiri dari tempatnya saat ini. Ria, tettokki cedde konroatta, Ndi. Ria, ri tengngana tau ega, Ndi, meloka mappaseng ko idi. Yakko de nagaga ceramaku wedding tala, minimal ceramah inilah yang kau bisa masukkan ke dalam hatimu saat ini. Ria, baja na seddi wettu, Ndi, yakko tangnga-tangnga Ria, Pak Bu, bersama pasangannya, insyaallah. Nakkeda tau Bu, Ibu, sienreke dalle i baja sangadie. Amin. Amin. Seddi aga-aga maladdo pasengnge, Nanda. Natujuki deceng baja sangadie, Ria, natujuki asogireng, seddi aga-aga maladdo pasengeng. Pasekku, aja lalo mallupai reso-resona to dua pajajiammu. Ria, tidak langsung kau besar seperti ini, Ndi. Engka makkunrai nennia burane jampangiki, manrasa-rasa, luar biasa perjuangannya kepada engkau. Di, ingat, beliau adalah ibu dan bapakmu, Ndi. Beliau sekarang duduk di depanmu saat ini. Maladdeka mappaseng, Ndi, nasaba mega makkokkoe anana maderri napeddi-peddiri atinna tomatoanna. Tenrisappa makkokkoe anana, Ibu, yakko tu natuju deceng marommo takkalupa ri to dua pajajianna. Betul atau tidak? Bahkan mega makkokkoe anana tenrisappa najello-jello tomatoanna, nagerra-gerra tomatoanna, bahkan mabbali-bali ko tomatoanna, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang namanya orang tua, de nengka napasiangkai waramparang sibawa anakna. Namo de' gaga dui'na tomatoae, ko engka ana'na mallau dui' melo makkamaja kuliah, kalamanna rela kainreng-inreng kebalu-balu demi kesuksesan anaknya. Tapi tomatoa, de' nengka napasiangkai waramparang ana'na. Iyamo wita maega ana'-ana' pasiangkai waramparang tomatoanna. Dinda, kau bahagia hari ini. Tapi orang yang paling bahagia, Ndi, adalah kedua orang tuamu. Nappa ko natampu indo'mu ria, parellau doanna talliwa, Ndi, maka rajana ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Ye, aseraki uleng 10 essona natampu indo'ta. Peddi riasenna peddi e, sussa riasenna sussa e, anrasa-rasanna tammaka-maka, bahkan ri wettutta me najajiang indo'ta. Tarasaka, Bu, maga anrasa-rasatta ri wettutta me jajiangi ana'ta. Sussa riasenna sussa e, bahkan goraki mabbetta langi makko manapasipeddi wettutta pada melo ijajia, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibumu merasakan hal itu dari hatimu yang paling dalam, Ria, dari hatita yang paling dalam, Di. Ada tidak kasih sayang yang tulus engkau akan berikan kepada sosok ibu yang memperjuangkanmu? Ibu Idus sedang duduk di sana. Coba pandangi dia. Coba pandangi dengan kasih sayang, Ria. Engka mana selama ini atassalatta. Pura kammaki mabbali-bali ko tomatoatta, Ndi. Pura kamma maraja saddatta, engka ri indo'ta, tatanga madeceng garona. Coba lihat ibumu yang menyayangimu selama ini. Coba lihat. Oke, musik. Coba lihat, Nak. Ria, pandang ibumu saat ini. Laki-laki yang terhebat adalah dia. Sekarang kau balik lihat ayahmu di sana, Nak. Laki-laki yang berjuang, memperjuangkan engkau siang malam. Tidak pernah memandang panas maupun dingin mencari nafkah untukmu. Saya minta dengan hormat, mama dan bapaknya Ria. Bisa ki naik di sini. Satu, bisa ki naik di sini. Enre ki kue, Pak. Melo kasi mallau barakka ana'ta. Tolong, tidak ada suara ya. Jamaah, tidak ada suara selain suara saya. Bu, enre ki kue, Bu. Tettokki na. Taroni ambo'ta sibawa indo'ta. Ayo, Bu. Tettokki na. Silahkan duduk di sini. Melo kasi mallau barakka ana'ta Ria sibawa lakkainna. Udah nih, Bu. Ambil tangannya bapakmu. Ambil tangannya bapakmu. Jangan berhenti sebelum saya suruh. Begitu saja terus. Ibu, iye esse, Bu, esso kebahagiaanku, Bu. Mama yang selalu memperjuangkanku setiap langkah doamu. Tungke-tungke purata kasi massempajang, Indo, muakkai limamu mappala ri sesena Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, pitayang deceng kasi anakku. Deceng maraja pole iye esso ri esso abottingekku. Terima kasih kepada Ibu. Engkau telah titipkan aku di dalam rahimmu yang sangat mulia. Terima kasih maega, Indo. Mujajiakka kasi pato peddi. Sussa riasenna sussa. Indo, pura kammani kasi mapeddi atinna gara-gara werekkadaku. Pura kammana kasi mabbali-bali, Indo, addampengekka lino ahera. Silahkan peluk mamamu, Nak. Peluk, hati-hati pada ya. Silahkan peluk mama. Jangan lepas dulu. Tolong bisikkan di telinga mamamu, Nak. Mama, terima kasih, Ma. Addampengekka kasi, pura kammani upatasekka. Kau juga, Nak, silahkan peluk bapakmu. Silahkan peluk bapak. Uding, peluk. Oke. Sudah, pindah lagi. Iko anggota, Nak. Uding pindah ke ibu. Pak, di limanna ana'ta Ria. Anak-anak selama ini terperjuangkan kokko galungnge. Wahai ayahku tersayang, terima kasih kau telah mengajarkan kami akan tanggung jawab dan keikhlasan. Ayah, laki-laki yang terhebat adalah engkau. Kau tidak pernah berhenti bekerja siang malam, membanting tulang untuk kami anak-anakmu. Dampengakka kasi maraja, pura kammani upatasekka kita. Silahkan peluk. Ada tidak saudaranya Ria yang lain? Engka ga silessurenna Ria? Ada. Mana dia? Tidak ada di sini di dalam? Kalau ada di sini, naik ke sini, cium tangannya mamata. Kau tidak tahu, hari ini kau masih bisa cium tangannya. Besok belum tentu, karena mungkin sudah dipanggil oleh Allah. Ada tidak? Oke. Bapaknya minta sudah selesai. Oke. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah arti orang tua dalam keluarga, Bapak Ibu. Makanya aja tabbali-bali ko tomatoatta. Makanya kalian yang masih cewek, yang masih kalolo, ya kongka namaka, kenapa tidak segera kalian menikah ketika orang tuamu masih ada? Apakah kau menikah nanti ketika orang tuamu sudah tidak ada lagi? Beda rasanya, Pak. Ya ko to botting de dijaga tomatoatta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Semoga kalian berdua, Nak, diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih kepada tim musik yang luar biasa. Dita, tepuk tangan dulu. Masya Allah, menyajikan musiknya. Begitu juga yang sangat profesional, Dita, apa, Fatimah Potret ya. Fatimah Potret luar biasa dari Lajokke ini, saudaraku. Insya Allah baru lagi ketemu, insya Allah. Dan terima kasihku kepada keluarga, ye, keluarga yang telah mengundang kami datang ke tempat ini. Saudaraku Nonong bersama dengan Wawang, insya Allah sehat selalu, saudara. Ye, sehat selalu, insya Allah. Semuanya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya akhiri dengan doa, billahi taufiqi wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.